Kujimika nta ina nejim. Tatu wetu Mungu wa mkulu, tusikuneneka twengine mukole Yesu mukole kwetu yeinatumile vita waliyeiwakatutekeleze kuchamakane maye kusanja msio mukole muchamuchamakane wakuchimune imbita yonkotokoto uitabuje mukulindeli watukikilekinjelo mukati wetu mumasalai a Yesu Kristo walitwachalwameuka Yesu wewe inetu katwamba kwende bwazimpe walwa mumungu wachita mungu wenzangu mutambishita itakuja ndengo bakikumujina itakuja ndengo bakikungu itakuja yokusanganisha muzimu silekele muchanda chebe wali mwana Yesu Kristo kumanda wabilikuwa kwambane mjina jani mbele mkachiwe lwako mkachiwe tuzamzali walisho mlambo wetu ikulamula ndokuja batumimba ukulamula ozamuga kushukende Amen. Bamana kuishi wetu Nzambi, ukitupele.